Ҫӗнӗ Шупашкар хулин хӑтлӑрах тата илемлӗрех пулма пӗтӗм май пур. Унта экономикӑпа пӗчӗк услам, промышленноҫ лайӑх аталанать. Химиксемпе энергетиксен хулине пурӑнма куҫса килекенсен шучӗ те ӳсет. Малашне Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулне тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Ҫак тата ытти ырӑ улшӑну ҫинчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев химиксен хулинче пулнӑ май каларӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев промышленниксен клубӗн пайташӗсемпе йӗркеленӗ тӗл пулуран пуҫланчӗ. Канашлу вырӑнӗ хальхинче ларусен залӗ мар, пӗр предприятийӗн шоу-румӗ. Кирек мӗнле муниципалитет пекех Ҫӗнӗ Шупашкарӑн хӑйӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсем пур. Вӗсене татса парас тӗлӗшпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хастар ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Максим Семенов каланӑ тӑрӑх, Предприятисем туса илнӗ тупӑш 3 миллиард тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ Шупашкар пуласлӑха хӳтӗлевпе промышленноҫ комплексӗн предприятийӗсенче тӑрӑшакансене тара илме май паракан пурӑнмалли объект ҫӗклекен проекта пурнӑҫланипе те ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул лифт хуҫалӑхне те ҫӗнетӗҫ. Лифтсене 25 ҫуртра улӑштарма палӑртаҫҫӗ, ку малтанхинчен икӗ хут нумайрах. Химиксемпе энергетиксен хулинче спорт инфраструктурине ҫӗнетӗҫ. Пӗрремӗш спорт шкулне 1992-мӗш ҫултах хута янӑ. Уҫнӑранпа объектра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пӗрре те ирттермен. Пӗтӗмӗшле Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакан халӑхӑн 70 процентран кая мар халӑх кунран-кун спортпа туслӑ пултӑр тесе ӗҫе йӗркелес пулать. Ҫакна тӑвас тесен, паллах ӗнтӗ, пирӗн спорт площадкисем, спортзалсем, не тумалла. Унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ ҫакӑнта ӗҫлекенсене хавхалантарса тата спортпа активлӑ хутшӑнакансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырсан ҫак ӗҫе ҫак шая ҫитерме пулать тесе шутлатпӑр. Эпир паянхи кун кӑҫал 57 процента ҫитмелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче 2000 ытла ача ӑсталӑхне туптать. Объекта тӗпрен юсани сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн чӑн-чӑн парне пулӗ. Унта 2024 ҫулта спорт ҫулталӑкӗнче сывлӑха ҫирӗплетме тивӗҫлӗ майсем пулччӑр тесе тӑрӑшӗҫ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.